Bienvenue dans cette nouvelle aventure qui nous accompagne tout au long de 2025. Un conte qui se déroule semaine après semaine de manière aléatoire en fonction de l'illustration que je proposerai de la carte tirée. Dans ce troisième arbre du jardin de la connaissance, où il s'agit de comprendre les leçons existentielles, Zolpt remet en perspective la compréhension d'un monde flottant. Dans ce lent voyage entre les nuées, son corps commence à subir la loi de la pesanteur. Le voyage est long et sans repère. Un sentiment d'errance l'envahit, distillant peu à peu une pesante lassitude dans son esprit. Est-ce vraiment l'objectif de sa vie? Dériver ainsi sans but dans l'infini, traverser des paysages flous, dans le silence et la solitude? Où sont ses amis, sa famille, cette tribu qui lui a redonné l'envie d'échanger, leur douce compréhension sans parole qui remplissait son cœur d'une confiance nouvelle? Le doute lui fait perdre de l'altitude, le vent soudain la porte moins et la chahute, le poids de ses interrogations l'attire vers le sol qui se rapproche à grande vitesse. Un maelstrom de pensées sème la pagaille dans son élan, la voici qui tangue et se ballotte comme un fétu de paille pris dans les alizés. S'amorce le décrochage inévitable. Oui, on peut perdre pied même en volant, se noyer dans un nuage, déraper sur une peau de chagrin, abandonner dans un ciel de traîne. L'équilibre est si précaire à ce stade de l'aventure. Une pression sur son bras corrige d'un jet la trajectoire. Une main large enserre fermement son poignet, ralentissant la descente. Peu à peu, elle retrouve son aplomb, prenant un déplacement horizontal plus fluide au-dessus des cimes un peu trop rapprochées. Elle lève la tête et découvre une immense silhouette nimbée de lumière, emplumée d'élytres translucides aux reflets iridescents. Flap, flap. À chaque battement d'aile, ces empennes de géants répandent des nimbes d'argent scintillant de mille feux. Un tourbillon de lumière disperse les nuées grisâtres. Son vol est calme et lent, comme un albatros traversant l'océan. Gigantesque oiseau caressant l'univers. Sur sa tête, une étrange coiffe semblable à une fleur carnivore enserre son crâne dans sa gueule de velours. Elle traîne dans son sillage une aumônière colorée, à travers laquelle on distingue un gros œil qui la fixe avec curiosité. Il lui semble reconnaître dans l'iris ambré la lueur espiègle du grand Dada. Lui revient en mémoire la sagesse de ses derniers propos. Rappelons-toi, la désespoir fait la lie du résilience. Pleure, mon petit, gémis et lamentons-toi, car bientôt les eaux de tes larmes auront nettoyé ta cœur et fait éclore dans ton tendre âme les plus beaux fleurs de ta jardin. Tu retrouverons alors la puissance des forces d'un esprit libre et confiante, délivré des peurs anciens, des doutes stérilisantes et de la découragement infertile. L'être flottant, un sourire au coin de ses lèvres de nacre, ouvre une main gantée d'or et des yeux s'en échappent en essaim, illuminant le ciel de leurs pupilles, des clins d'œil à chaque recoin, d'un ciel maintenant lavé de toute crainte. Elle abaisse les paupières, bercée maintenant par la brise tiède. L'atterrissage approche, un pas sur la nouvelle terre.